Bir doydulaqpıt Saxa Народный художнига Косторез мастар ювелир чеканщик Иван Федорович Мамаев быйыл төрөбүтө 130 сахан толар. Кини тыгынча агыс 195 сыллаққа 5-10 күнүгер Кировскай нехилеген сиригер уруккута 2 сотунун нехилегер бөөгүнөн өтөгөр жадаңы жекергенге күн сирин көрбүтө. Иван Федорович 13 сааттан каңалахынан, булуңунан байдарга өлелен сылжыбыт. Булуңга сылжан мооху чочуярга үйөрөммит, моосчу тартелга үлели сырыттагана Саха сирин правительствота тыынча 900 сүрбе 5 сыллаққа Саха балаганын макетин оңорорго сакас бербит. Саха балаганын кытта сакалар ситихилерин көрдөрөр. Маман моохоттан альбом оңорбут. Ону СССР наукаларын академията 200 сылыгар Саха сире белак быһытынан бербит. Тыынча 931 сыллаққа Иван Федорович механиктар осколаларыгар инструктор-преподаватель быһытынан үлеләбит. Тыынча 945 сылга дери автотракторна жыалага жону үйреппит. Ага дайду улуу сөритин сылларыгар тахарылаак үлетин ихин метәлинен наградаламыта. Иосиф Виссарионович Сталин хетте 10 саан толарыгар тыынча 949 сыллаакка Ақсыны хүрбе bir күнігер Саха сирин үлехет жонунаатыттан белак быһытынан Иван Федорович Маман моохоттан оңорбут жоронун туттарбыттар. Тыынча 946 сылттан Саха СССР министрдерин советин ихинен искусство жыалатыгар моосчут быһытынан үлеләбит. Тыынча 905-ан, тыынча 954 сыллардааққа музыкальный художественный училищеға моосчут жыалатыгар ытчаты үйреппит. Иван Федорович моосчут ювелир быһытынан сыралаак үлете сыаналанан тыынча 952 сыллааққа Саха СССР Народный художника аат иңереллибите. Кини аата улахан советская энциклопедияға кире сылжар. Қарақпар оңорон көрөбүн алаажы төгүрүк алаахы алтан сибекки отортотугар бор сыбактаах балаганы. Қолумтан үннигер күйе хокко гарачан кехи бебере иете үйерен мичие илидин сылаахыгар түһере. Тит үрүдүгер олорор суор олога келбидин ыраагы сыллыкты көрө алаахы эргие көдөр. Айылғаттан берилибит талааны эдер эрдегеттен ылсыхан, киисте тутан оюулу, катын мастан мостан кыха. Саха народун атыттан Москубага улу Сталин үбүлөйүгөр, сели моохуттан кыхан чочуян, чорон эхити белехуунар. Жоғырын сатабылын үллестен эдер чаты үйеретен уйбут, үтө кихи аата үйелерге аттана туруға.